Oha, widder en Schiss-Videosatz zu Planet Crafters. So, neue Woche, neues Glück. Ich weiß grad überhaupt nimmer, wo mir waren, weil jetzt is ewig her, seit mir gespielt haben. Also mir haben grad das freigeschalten. Aber ich weiß, dass mir das als erstes brauchen. Also mir brauchen Osmium auf alle Fälle. Ich denk mal nicht, dass mir das da so ums Eck kriegen. Ich weiß nicht, ob oben das jetzt schon geschmolzen ist. Das weiß ich jetzt auch grad gar nicht. Also, was ich weiß, dass mir oben Essen und so haben. Essen und Wasser haben mir gesagt. Das weiß ich. Aber sonst bin ich jetzt mal nicht grad so sicher. Was noch? So Crap. Da war auch noch irgendwo. War irgendwo noch so eine Höhle. Aber ich glaub, ich weiß, wo noch was ist auf der anderen Seite. Hinten da, wo Ding ist. Jetzt fällt's mir grad nicht ein, wie's heißt. War das da oder war das? Da war das. Oh. Schmilzt bei 100. Das hat noch nicht geschmolzen. Ja, das ist ein Bug. Eigentlich hätte es schon schmelzen müssen. Aber ist leider noch nicht. Ich glaub fast, dass das irgendwann mal komplett Ding sein wird. Weiß nicht warum, aber irgendwie so ein Gefühl dabei. Schwefel brauchen mir nicht. Aluminium. Das ist schon sehr schlecht, Alter. Nehmen jetzt einfach mal so viel Alu mit, wie wir finden. Weil das brauchen wir so oder so. Und dann, ich gern auf alle Fälle mal das Chemielabor oder was das ist, mal, was auch immer bauen. Das brauchen wir sowieso, glaub ich, als nächstes. Ich glaub, da können wir auch Dünger machen. Schauen wir mal, was ist denn da drin? 300%ler. Oh, schau her. Oh, sehe ich grad richtig, dass da Lol. Das hätt ich jetzt nicht gedacht. Das brauchen wir unbedingt zurück, gell. Das ist alles einfach überall Superlegierung. Ja, so war das mit meinem PC. Du möchtest einmal was spielen oder so und dann sagt sich der Computer so: „Nee, ich schalte jetzt einfach aus.“ Passt schon für heut, gell? Ich glaub, ich werd's nicht schaffen. Aber er hat noch nicht gesagt, niedrig, gell? Er sagt jetzt gleich. Ich weiß net mehr, wo unser Ding is. Da vorn, ja. Werd ich net schaffe. Nope. Weit weg war ich net. Oh. Das is sehr belastend jetzt grad. Ich hab eigentlich alles gehabt. Ich war eigentlich direkt davor. Nur bloß zu weit abgebogen. Inzwischen merkt man's halt, dass ma fast nix mehr terraformmäßig reißt, wenn ma schon bei 25 Millionen sin und es nix mehr vorangeht. Das is Food. Das is Alu. Sortier mal. Eisen haben wir auch dabei. Ich weiß echt gar nimmer, was ma letzte, ich hätt vielleicht die letzte Folge kurz anschauen sollen, was ma gemacht haben. Ja, jetzt doch schon wieder 2 Wochen fast her, wo ich's gespielt hab. Aber egal. Egal, ich glaub, dass ma Meteoriten gefarmt haben. Das haben ma, glaub ich, gemacht, aber das is jetzt net so wichtig. Da hinten müsst ma noch gehen, gell? Zu dem Ring oder was das immer is. Das is aber erstmal die Frage, wie groß muss das Teil sein, dass ma so Chemielabor bauen können. Passt das in einen Raum, passt das in Ding? Kann halt auch schon wieder so reingehen nochmal. Braucht ma da irgendwie so einen größeren Raum oder so? Ja, Osmium haben ma net. Lass mal ein bissel einsortieren. Silizium. Aluminium. Kobalt. Ach stimmt, das haben ma letztes Mal, glaub ich, gefarmt, weil ma nix mehr gehabt haben. Eis haben ma nichts dabei, aber das Eisen. Das gehört da nicht rein. Magnesium. Titan. Ach, das haben ma auch noch da, ne? Aber für was haben ma das gleich nochmal gebraucht? Für irgendwas haben ma das Ding gebraucht. Das, das Bio-Dings da. Was war jetzt das? Für was hat ma diesen Bio-Dings gebraucht? Hey, was war das? Wenn ich das noch wüsst. Hä? Oh, da brauchst so einen Raum. Ah, okay. Ich seh jetzt schon, dass ma das brauchen. Einfach fast nirgends Platz dafür. Ah, da war net Essen. Essen war da. Strom. Wie viel Strom haben ma übrig? Ein Kill. Was brauchen ma für die nächstbessere Stromdings? Brauchen ma drei Schwarzpulver, brauchen ma noch dafür. Und das können ma wahrscheinlich erst in dem Chemielabor, Biolabor. Dafür braucht ma das. Drei Eisen, drei Titan. Hallo. Hallo. Oh, dieses Scheißteil, das baut jetzt echt ab. Drei Eisen. Drei Titan. und zwar Superlegierung. Also die Frage is halt, wo ma das jetzt hinbauen. Weil da is überall Glas, Glas, Glas. Da is aa Glas. Kann ma's da noch anbauen? Hey, wo häng ich denn da schon wieder? Schau mal, da hängt er. Aber da nichts is. Irgendwie laggt's halt aa. Ich weiß nicht, warum. Es is ganz komisch. Ich hab 60 FPS, aber irgendwas stimmt halt überhaupt net. Kann ich überhaupt aa net bauen. Für das Ding brauchen ma eins, gell, ja. Wart einmal. Da is das, dann is mitten. Irgendwie so. Ne? Ja. Kemmen da noch zwei drauf. Wo bin ich denn schon wieder? Das wär natürlich auch Eisen. Nee. Ich denk mal jetzt mal so, kann doch net sein, dass meine Maus so langsam is, Alter. Is die in dem Spiel so langsam, oder? Steuerung, Mausempfindlichkeit. Ich glaub schon. Aha. So, jetzt fehlt uns immer noch Osmium. Ja, also irgendwas spinnt halt, ich weiß echt net, warum. Oh, Alter. Is schon fett. Also brauchen ma zwei Osmium. Das war wie wenn ich en Bohrer abbauen da, glaub ich, oder? Aber Bohrer hat aa, also a Dingbohrer. Ja, der hat zwei Osmium. Oh, irgendwas is echt, echt komisch. Das Problem is net mal das, dass es so Ding is. Aber das is einfach dann schon wieder zu viel. Weil es dann so komisch is. Oh, ey, das is echt. Okay. Osmium. Vielleicht opfert ma en Bohrer. War vielleicht gar net so blöd. Opfert ma en Bohrer. Die kenne ma immer wieder bauen. Wir haben ja nur drei andere. Die wo hinten stehen beim Alu. Mein Bruder. Brauchen wir noch zwei Superlegierungen. Dann schmeißen wir das mal da hinten rein. Genau, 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 genau. Genau. Wie? Hä? Ach, da ist das dabei. Ach so. Ach so, das ist da dabei. Ja, ich weiß schon, dass wir keinen Strom mehr haben. Ja, genau, da kann man das dann herstellen. Ach, jetzt brauchen wir schon Algen dafür. Wo kriegen die jetzt schon wieder her? Kann man. Nee, jetzt, oder die Algen kann man nicht ernten da unten. Hä? Kann man doch die Algen da nicht ernten, oder? Doch, oder? So, jetzt nicht, die können wir ernten. Lol. Oder haben wir noch viel mehr? Oh, Jesus. Da müssen wir so richtig viel ballern. Fällt mir jetzt grad auf. Jemine. Das ist ja doof irgendwie. Braucht man mehr Algengeneratoren. So, jetzt brauchen wir erstmal. Was brauchen wir für Schwarzpulver? Ich glaub, ich trau das nochmal. So, dass das in die andere Richtung geht. Doch schon so, oder? Ja. Jetzt brauchen wir Schwefel, jetzt wo ich es nicht eingsammelt hab. Wie viel brauchen wir für den jetzt? Oh, Schwarzpulver. Also zwei Schwefel, ein Iridium. Eventuell haben wir das sogar. Ich hab einmal irgendwo mal Schwefel mitgenommen gehabt. Alter, seht ihr das auch, dass das so laggt? Ich hoff, dass das jetzt dann nicht so bleibt, Alter. Das werd ich sehr belastend finden. Also, ich hab einen Iridiumstab vom Ding dabei. Schwefel, Schwefel. Ah, ich hab bloß ein Schwefel. Also müssen wir da hinten nochmal. Wo wir waren. Da müssen wir nochmal hin. Ah, ich hab kein Eis dabei. Nö. Ist immer noch nicht da einer. Alter, das ist echt, also das ist für mich unangenehm zum Spielen. Ich möcht gar nicht wissen, wie das für euch sich anfühlt oder ausschaut. Das ist echt traurig irgendwie. Diesmal. Okay, wir brauchen noch Schwefel. Schwefel brauchen wir. Was haben wir nur dafür braucht, das weiß ich schon wieder gar nicht mehr. Schwefel. Ah, Iridium. Okay, ein Schwefel brauchen wir und ein Iridium. Oh. Aber wir können jetzt nicht zum Pflanzen ernten, oder? Nee. Das war auch mal weird irgendwie. Also müssen mer mehr von dene bauen. Müssen mer mehr Algendinger bauen. Alter, das is ja übelstes Farming Game schon. Also jetzt noch mehr als wie am Anfang. Das is ja crazy, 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 crazy. Also ich hab mir schon überlegt, ob mer net so zusammengecuttete 10 Minuten Videos macht. Weil erstens 10 Minuten, da kann mer sich mal schnell anschauen, wenn mer jetzt net so viel Zeit hat. Und zweitens denk ich, dass dann Qualität da steigt, ein bissel. Weil dann habt ihr net das Rumlaufen und das und Kick und Kack. Wird bestimmt noch so Sachen geben, da wo ich dann komplett einfach Gameplay mach, weil ich das einfach gern mach, weil das für mich praktisch is, weil das kann ich einfach aufnehmen, muss ich nix schneiden, muss ich nix rendern und gar nix. Weil mit sowas, wenn ich jetzt sag, mein PC denkt sich so, jo, ich mach jetzt erstmal Halligalli und er tut einfach net das, was er soll. Und dann is das natürlich praktisch für mich. Nehmen wir einfach mal mehr mit. Eisen können wir auch mitnehmen. So, Schwefel, Schwefel, Schwefel. Titan. Ja, mit was wir mitnehmen können. Ich glaub, in der Höhle is ja immer nur Iridium oder so. Ja, das is noch richtig was. Oh lol, die Höhle hab ich noch gar net gefunden gehabt. Oder? Da waren wir noch net drin. Hä? Lol. Nehmen wir natürlich mit. Arsch mich um. Ich trau mich mit dem Arsch net um. Eventuell is das die Höhle, die wo nach oben geht. Generator. Nehmen wir einfach mal mit, was wir an Osmium finden. Momentan halt doch immer nur das eins zu den seltensten Sachen irgendwie. Ich glaub, dass wir da auch mal raussehen können vielleicht. Fünf Sachen noch. Vier. Drei. Jo. Jo, das is da, da könnt man da aussehen. Ich weiß ja, dass da ein Ding is. Oh, geil. Da waren wir schon lang nimmer. Ah, okay. Okay, okay. Da könnt man also da her. Ja, die Border können sowieso mal abgebaut. Dem her is das fast schon wurscht. Inventar is voll. So schaut's übrigens inzwischen von herum aus. Bin mir immer noch net sicher, ob das gelangt, wo wir sind. Kann ja sein, dass wir da ganz auffi müssen. Es war halt doof, wenn's Wasser so viel ansteigt dann. Weil das halt dann alles unter Wasser, was wir gebaut haben. Dann müssen wir alles umbauen. Auch wenn's jetzt keinen Effekt auf uns hat, so das Wasser und so. Wir können halt dann nochmal springen und so, aber ich sag, da haben wir letztens noch farmen gegangen da unten. Jetzt is das Wasser schon herum. So. Nehmen wir das Osmium mal rein. Ach, da war noch Schwefel gewesen. Oh. Da kannst schon kotzen manchmal. Was brauchen mer für drei Uranstäbe? Okay. Hammer, glaub ich. Die hammer, glaub ich. Ah, Mutagen. Mit Methan-Kartusche. Weiß net, wo mer die herkriegt. Algen, Algen, Algen. Dafür brauchen mer, ah, genau, brauchen mer koi Algen. Stufe 2 Dünger. Ich weiß net mehr, wo mer die Methan-Kartusche herkriegt. Wo werd mer die wieder freischalten? Biomasse-Rakete, erhöht die Geschwindigkeit, mit der sich das Moos ausbreitet durch die Verteilung von Weltall aus einer, okay. Oh. Do kenne mer das nämlich net herstellen. Also, was brauchen mer jetzt für den? Drei Uran. Drei Uran. Eine Superlegierung, oder? Drei Wasserdinger. Was, müssen mer das Eisen aus, oder? So, Next Gen wird jetzt grad aufgebaut hier. 300 zu 86. Was hammer do braucht grad bei der Dreier-Ding do? Ah, für des war des. Des hammer braucht. Do hammer Dünger braucht dafür. Na, Biomasse hammer do dafür braucht. Genau. Die werden mer jetzt dann aa noch bauen. Drei Superlegierungen hammer noch braucht. Actually, kann mer alle ersetzen durch des. Mir hammer jetzt halt eins, zwei, drei. Oh no. Oh no, bleib liegen. Oh no. Oh no. No, no, no. No. Jetzt is mei Inventar voll. Ah, jetzt, du brauchst einfach für die Dinger so viel, du hast do so viel Superlegierung braucht. Anfangs brauchst du einfach so viel Zeig und es wird jetzt einfach immer weniger, was mer brauchen. Hallo. Kann ich jetzt aufnehmen? Danke. Schaue mer mal. Schwarzpulver brauchen mer noch, ne? Sonst hammer eigentlich alles für die nächste. Ja. Aber mir brauchen jetzt erstmal Essen. Nehmen mer noch Iridium mit. Kenne mer zwoimal. Gewusst, warum mer mehr Schwefel mitnehmen. Weil's einfach mehr Sinn macht. Eigentlich mit der Heizung. Is das schon die Max-Heizung momentan? Die drei, ja. Ja, genau. Genau. Drei Uran. Drei, okay. Hammer eventuell noch einer drinnen? Okay. Zwei, vier, sechs. Zwei, vier, sechs, acht, neun. Ich kann do einen machen. Aber ich glaub, ich brauch aa einen, dass ich wieder Uran aufhauen kann. Wenn ich das jetzt richtig seh. So. Wie war das jetzt mit de Raketen? Oder was hat ma für das gebraucht? Da hat ma Bakterien. Okay. Ja, das müssen ma erst noch machen. Algending wollt ma noch gar nicht mehr. Noch schauen, was das Uran-Ding braucht. Da brauchst du wieder die Jetpacks und so. Die Raketenantrieb-Dinger da. Iridium. Uran. Und Raketenantrieb brauchen ma da. Dann kann ich ja nicht im Inventar machen, ne. Ich weiß gar nicht, ob ma da owwihupfen kann, ne. Irgendwie möcht ich's nicht ausprobieren. Ich glaub nämlich nicht, dass ma das überlebt. Und ich glaub, dass ma jetzt genug Strom vorerst mal haben. Ich glaub, dass ma die sogar abbauen könnten. Dann hätten ma auch wieder Ressourcengewinnung. Wieder was zurück. 230. Die machen 600, Mann. Zwei machen 600. Die können ma, also die kleinen kann ma auf alle Fälle abbauen, aber ich weiß nicht, wo die stehen. Also müssen ma auf alle Fälle ein Uran-Ding owweschicken. Zwei Uran, ja, ich hab gewusst. Zwei Uran, Iridium. Iridium, zwei Uran. Haben ma noch irgendwas braucht dafür? Naja. Das andere haben ma dabei gehabt. Dann schicken ma mal ein Uran-Ding owwe. Das brauchen ma halt einfach wieder. Ich brauch mal. Braucht ma eigentlich für so ein Samending? Dünger. Jetzt gehen ma mal weiter um, weil höchstwahrscheinlich kommen die dann. Da. Ja, moin, irgendwo, wo ich nicht hinkomm, gell? Danke. Irgendwo, wo ich nicht hinkomm, ist natürlich immer gut. So. Also den einen Ding haben ma jetzt auf alle Fälle schon mal. Wenn ich schon seh, dass das Zeug so ausploppt. Ja, ja, ja. Ja, mir können das ja liegen lassen, das ist ja das Positive. Ich kenn eine Möglichkeit, dass ich das abbaue, das war nice. Aber ma kann nicht alles haben. Ma kann nicht alles haben. Das ist bloß Kobalt. Das ist bloß Kobalt. Noch mal einen Schluck trinken. Okay. Okay, also vor unserer Nase müsst auch noch mal was sein da bei den Bohrer. Ich bin so froh, dass das noch keinen Schaden an den Dinger macht, Alter. Ich glaub mal, dass sie das irgendwann schon mit einbauen, dass das Damage an die Gebäude und so macht. Weil das ist halt einfach schon irgendwie so ein bissel crazy, dass das nix macht. Irgendwo war doch da noch, da vorne ist noch Uran. Das ist der Hauptkern, so. Ja, da. Das ist voll. Inventar ist voll. Inventar ist voll. Das versteh ich net. Das dät auf einmal fünf Schranken aufgehen, aber das is gar net. Deswegen laggt's wahrscheinlich. Oh ja, und wieder bei beiden drin. Das is schon mal gut. Bäm, bäm. Jetzt gehen wir noch. Jawohl. Das hauen wir jetzt noch gleich aussi. Zu die anderen. Geht uns nächster Strom jetzt erstmal net aus. 900 Strom, Alter. Geilo. Geilo. Gut. Irgendwas wollt ich jetzt noch machen, aber ich weiß schon wieder nimmer. Algengenerator. Wollt ich mal Dünger. Was brauchen wir für en Dünger? Ah, das is schon e bissel Umweg, aber irgendwo müssen wir's ja wieder. Dünger. Dreimal Algen, zweimal Auberginen. Dreimal Dünger, dreimal Algen. Wie viel Platz hab ich mit da? Genug. Alles dafür, dass wir en zweiten Algending bauen können. Jetzt sagt er, dass ich alle paar 100 Jahr mal zwei hab. Und Auberginen brauch ich noch. Jetzt müssen wir noch oben. Lol, da unten is auch eins. Doch, da grad was aufblitzen sehen. Ah, nein, das war das. Okay. Das war das. Dann. Und wieder nach hinten. Da brauch ich doch zwei Dünger, oder net? Na, an. Ich denk, dass ich zwei brauch für das. Was war denn dann das andere? Ah, das war, der brauch ich, nein, da brauch ich auch. Das Bio-Ding müsst ich aber haben. Eigentlich. Eigentlich müsst ich das haben. Denk ich mal, hoff ich mal. Ich glaub, dass ich's hab. Bio-Kunststoff. Das nervt mir mehr an. Ich glaub, ich stell jetzt dann bald mal alle um, dass die anders da stehen. So, was brauch ich jetzt? Nur Magnesium rein. Magnesium. So, dann ab zum Wasser. Das is inzwischen eh schon ziemlich nah. Jetzt, wie gesagt, das war mal der Rand vom Ganzen. Und jetzt is nimmer der Rand. Und jetzt is Was is das? 50. Okay. Was brauchen wir da noch mehr? Den da. Saatgutstreuer, Dünger. Brauchen wir wieder drei. Haben wir noch keinen. Eventuell war's vielleicht gescheiter, wenn ich den wieder aussetz. Ja. Irgendwie sag ich, mach den jetzt da so hin. Ich glaub, es macht mehr Sinn, weil ich mehr Fläche hab. Oh, da is Uran. Uranium. Bin froh, dass das net in echt so einfach dann offen herumliegt. Da hätt man, glaub ich, in der Realität viel schlimmere Probleme. Okay. Bin mal gespannt, wie weit dass das Wasser noch steigt. Bin mal sehr gespannt. Ach, da steht einer. Ach, den hab ich hergestellt, weil ich kein Ding mehr gehabt hab, gell? Weil mir der Strom ausgegangen is. Genau. Ach, dafür hab ich zwei Dünger braucht. Das war's. Bakterienprobe. Die brauchen mer aa natürlich. Wenn ich natürlich die nächstbessere Ding do mache. Schau, was brauchen mer für die Bakterien-Ding? Weil dann bauen mer nämlich des vorn ei und dann bauen mer die anderen drei anders. Drei Algen. Drei Algen. Ich überleg grad, wie viel Platz hab ich im Inventar? Genug. Direkt Biolabor. Problem is, ich muss do des do aufbauen. Dass ich des do kann. Stellen mer des do weiter eina. So, jetzt gehn mer schnell ossi. Haben mer nix verloren, oder? Doch, wir haben Superlegierung verloren. Do schau her. Kann ich des net aufnemme? Willst mich jetzt verarschen? Geht doch. Ja, des gehört sowieso. So, des mer do umme. Es is zwar momentan so, aber des wird net so bleiben. Weil do kemmen jetzt dann die ganzen Dinger eina. Jetzt sehn mer do. Heizung eina. Kann ma natürlich jetzt do einfach eibauen, gell? Sagen so, ja, des is so e Mittelding. Ich tät aber dann eigentlich gern schon des bauen. Genau so mach ich des. Is doch des Gleiche eigentlich. Do mach ich des eigentlich aa so. Die Heizung müsst ma sowieso außerbauen, weil ma do dann ersetzen durch des Neie. Weil des is sowieso essentielles Ding vom Spiel eigentlich, dass ma die Dinger immer wieder ersetzt. So. Dann einmal. Perfekt. Perfekt. Steht des schon am Anfang vom Deal? Net irgendwo anders. Gut, so, dann. Is halt jetzt des falsch, ne? Scheiße. Des is jetzt eigentlich falsch. Des hab ich jetzt erst gemerkt. Aber weil sich das ja net in den draht, sondern weil das so dumm is. Also müsst, obwohl, ich mein, das müsst ja trotzdem genauso funktionieren. Muss bloß wissen, wie's jetzt is. Jetzt is Weil ich's einfach net gscheit seh, so. Nee. Oh, jetzt kenne mer wieder net so hie. Jetzt kenne mer wieder net so hie, wie ich das möcht. Mache mer's wieder von außen. Biolabor. Was is jetzt das, was da is? Ah, okay, das is das, was ma da sieht. Okay. Das is das, okay. Ich glaub so. Jetzt hab ich's wieder falsch rum eingesetzt. Ah. Mann, ich möcht jetzt was einmal richtig dort haben. So. Ja, so. So wollt ich's. Perfekt. Oh, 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 Scheiße. Hallo, hallo? Hab ich sogar dabei gehabt. Ja, vorher grad erst gegessen, Alter. Gegessen und Ding. Brutal, ey. Wie is das gar nix, Alter, da drin. So. Sadala. Gut. Das hammer, das hammer. Das is jetzt einfach bloß wieder so e Warterei. Wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo da, lasst e Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, hau die Ehre.